Fáilte seo go leabhar bheas is mise ón P agus seo sra in leabhar bheasna ar leabhar agus seo an leabhar atá le measa go inniu Solas Geimhridh le Laoighseach ní Choistealbha agus mar aiceann sibh is áling an tara é mar leabhar tá sé faoi chlúdach cruaig agus tá duile óir ar an glúdach Solas Geimhridh agus tá sin go háling ní hamháin tá spásig na dáanta ar an leathanach tá leabharmharc tá ceangaithe leis tá sin go háling is sin don ilíocht tá beag an gach aonrad faoi seo farfa agus tá sé dóchreite gur céad chunúsach é beag an faoin na dáanta tá siad scartha ina ranóga éagsúla tá chéad chuid seo an Solas Geimhridh an sin tá dáanta eile an agus tá iarracail tá réimhrá an agus tá sé spéisiúil an réimhrá churann sé an cnúsach ar fad a ggóthaíochs agus ibrion an agus is minic nachdorlinn seo a gnósaigh ach an tlí an srotha atá faoin na dáanta ó thuas go deir ibrion sé cé go bhfuil ranóga éagsúla an tú. Cén filiochta atá gceist is dóilm éonar atá a chuineáil lethúil ar ilíocht na Gaeilge le tamil do bhlianta nús tá cinnte go méid dáanta le Laoighseach feice go agus tá go leor comórtas búta ag Laoighseach le tamilín agus tá tiltte go maithaí mar tá cumas thar na barta inte leis an gnósach seo creidm go si trééis léimt cinálín isteach i lár choulúr ilíochta ar ilí na Gaeilge béidir tá an cnúsach ar aus. Tá roiinn machalí ó ilí eile aithná for ann sília de fréin an stuff golóir stuff bhhaint le míostrú leis an gullan le banúlacht agus rudí dá lehéad tá lán de núla rua ní gána lán an bhean san isce agus tá sé sin le feicáil trí díos an sin tá sreat a gáanta eile a bhhaint lehí a bheith gunamara agus tá sé spéisiúil mar deige ná ar bhín fille Gaeilge nach caintúir dócha siad a going bíon dáanta có mar jeall ar an geantar inar elam siad an chaúint ach tá sé spéisiúil tá contróthracht éigen an idir canúint an ile agus an timpplacht atá ce I go mar níos an cenáil coníirtheach tá feicim sé rá ruí na maineach luúte an sin áit ag na gána beidir tá sin na coní agus luútear an thucéir agus báid agus áitina éagsúla rud atá na spéisiúil is an áirdhóir agus lehéad agus an sin tá dáanta áirithe bhhain beidir le tréimh sin níos luúhína saoil agus cuasí grá ach rud a bhíns caigur scríbú nó gur háirla na heachtriú an tú sin ag ís anna óg ach rud a bhíns an teacar ag filií uiranta bíonn sé suléir nuair is dáanta luatha iad nó juvenélia ach níos sé sin le sonriú fiú na dáanta an seo gur léir caiigemáinn siad le saoilean ile ag ís anna óg ach fós hain brahan tú ghfuil tú i gáilúidir duine a bhfuil seantaí acu ar scríomh na filiochta. Mar leis dáanta féin tá siad ní gom tá sé aníachar analí sin a bhargáin nach bhfuil fermhór mór na náanta haan siad go mórlam tá siad glóite tá siad snasta i bríon na hiamhána tá súilean ile an a bhath peachtar amach rudí deasa rudí spéisiúla rudí inspéise rudí se is ibrion siad seo é an cnúsach filiochta is fearr tá léite gom le fad an lá leis línte limbo leis an riordan an lá fiara tá níos céir tá roiinn dáanta agus filiochta sa chean seo agus tá cúpla dáin sa chean sin atá anna bhá beidir ach an sin tá cí eile ná leabharlumm nó golóir eile ná leabharlumm dar éire sa cnúsach sin nílas agam an nachnítar é sin ar chean na cnúsach is tábhachtaí dá chuid ach sin dúireach mar hampla beag óháin. Ach go minic le cnúsaigh éagsúla bhéin ag gaiirí leabh nó bhéin ní le an iiri sin sima gom gacha i ngacha an dáin ach dar éir is beag dáin an seo nachhfuil goma nó anmha nó fíorbeagán. Nílas agam léonchéan nach go goma.
beidir gur chuirm cúpla ceanna a léamh le Poet filiochta, táim brean den bhéhras, thuirseachta íon an rital, tá poet filiochta orm, tastin wem fuisih, fuacht, úr, lete laum, isce, arán tirim, rátis, díirech. Yes, an rátis díirech an sin. An húcéir, seo ceann siimplí galóir an húcéir ceangailta le hime seo. An míon an taimid tirim sa húcéir seo, ag bring loidí fós faoin na tunta sáile a bhíoh thart trá Laoighseachta, inis an airgadó seanachas faoin írisce a chuig fríd an aimime trá nuair bhí sé fás agus é ina bhuineán. Béidir nuair líntar crackan an bhaid le bailc chunamara go meabhrítar den aimime a ríis, blas an írisce, cuimhní a bheithe. So sin béidir an rud atá gceiste gom le súil in ile, so go wachas húcéir ceangailte agus go saolítar an scéil seo. Ach ibríonn sin go hanamha an tuisce a bheith istigh in aimimid an bháid agus ibríonn sin go hanamha. Agus a rís is a rís eile éireann leis na bhile rudí spéisiúla mar sin ará. Agus mar deirm ibríonn sé mar aana do bháin agus is cum ó chlúdach go chlúdach dar éire atá ibríonn sé. An sin an réamhrá, hainsilum is dán é an réamhrá agus chun an dán a thiúcaigh in dhéag I ggóthaics agus is I leabhartar ar scríomh na filiochta atá sé agus hainsil sin lum. Bígur chuirm tá sé seo dámanta denim sé íteú a léamh agus an sin leagam weimiad agus denim darmad léirhheasí anamhartha go ceanna bhád in dhéag agus sin de darmad déanta go mar na dáanta. Ach an mis má gur cuilam ná go sé seo arás agus mála go mór díomh léamh. Tá sé go háling mar thorga go háling mar chnuasach agus tá sú go mór le tuile a léamh ó Laoighseach. Sa lá tamlín.